такъйид дан йиш йолуш дац цигахь цхьа хӀума. Боху дона аьлча, масала, «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава» аьлча, цара меттиг билгал йо цунна. Ца йо шаьш боху цара, билгал мо цара меттиг. Гуш лаьтташехь, тӀаккха Ӏарш тӀехь ву бохуш аьлча. Меттиг билгал мо ца йо цара. ТӀаккха меттиг ахь закрепить ма йиннехь, иза ахь Далла тӀехь гучубоккхуш берг эшам бу. ТӀаккха цунах хӀун хуьлу тӀаккха? Меттиг, оцу меттиге хьашт ву Дела боху маьӀна хуьлу ахь дуьйцучун. Меттиг ца хилча ца йолу цунна боху маьӀна хуьлу ахь дуьйцучун тӀаккха. ТӀаккха и меттиг Дала кхоьллина ю, и зама а Дала кхоьллина ю. И меттиг Дала кхоьллина хилча, и зама а Дала кхоьллина хилча, тӀаккха и меттиг кхоллале, и зама кхоллале ша волуш волу Дела ма ву иза. Изменение бохуш долу хила йиш йолуш дац цигахь. ХӀокхо и хӀума юха-юха дийцар хӀун ду аьлча, тахана, ясна долу хӀуманаш бахьанаш юкъе цхьа хӀуманна тӀера гала а волуш, саг вогӀу вегазан тобанах дӀакхийла.